Late number 38, tang 1 pan tang 22. Gimna a thuak a kisik mipa thungetna. Topa aw, a hehsa in kei hong tai kei inla, lungsosa in kei hong thuhilh kei in. Bang hang hiam cih leh nangma thaltangte ka sungah hong tum khin a, ka tungah na khuttum hong tu khin ta hi. Nangma hehna hangin kei ka cina a, ka mawhna hangin ka pumtangin ka na hi. Bang hang hiam cih leh ka mawhnate in ka lu dong hong tum zo a, keima puak dingin a gik lua van gik tawh kibang hi. Ka haina hangin ka liamnate nai-in uih a, keimah hong kikunsak a, hong kibokcipsak hi. Sun thapai-in kapin ka vak kawikawi hi. Bang hang hiam cih leh ka ci sa mahmah a, nakpi takin ka ci na hi. Kei hong kinengcip gawp in ka thahatna beimang khin a, ka lungsim gimna hangin thumin ka tautau hi. Topa aw, ka deihna khempeuh na thei a, ka khuisatnate na za hi. Ka lungtang kisat a, ka tha in lel hi. Ka mit in zong khua mu thei nawn lo hi. Ka gimthuakna ah ka lawmte le ka kithuahpihte kidang koih uh a, keima behte nangawn kei kiang pan gamla om uh hi. Kei a hong that nuamte in a thang uh zak a, kei nat nading a zongte in siat nading thu bek gen uh a, sun thapai-in khemna bekbek ngaihsutin nei uh hi. Ahi hangin kei pen bilngong ka bang a, khua ka za kei hi. A kam a ka thei lo, a pau thei lo mi ka bang hi. Bil khuaza lo, tawnna kam a za thei lo mi khat tawh kei ka kibang takpi hi. Ahi hangin Topa aw, nangmah ka hong muang hi. Topa ka Pasian aw, a hong dawng dingpa nangmah na hi hi. Bang hang hiam cih leh ka khe a tal ciangin kei tunga hong kihisakte keima gimthuakna ah lungdamsak kei in cih bek ka hong thum hi. Bang hang hiam cih leh puk dingin ka kithawi a, ka gimna kam tuan lo hi. Ka thuman lohna ka pulak a, ka mawhna hangin ka dah hi. A thuman lopi-in ka gal ahite thahat a, kei a hong mudah khialte tam mahmah uh hi. A hoih gamta ka hih manin ka hoihna pen siatna tawh a hong thukte ka langpangte ahi hi. Topa aw, kei hong nusia kei in. Ka Pasian aw, ka kiang pan gamla om ken. Topa, kei hong honpa aw, keimah a hong huh dingin hong manlang in. Late number 39, tang 1 pan tang 13. Nuntakna kician lo a mawkna ahihna. Ka lei tawh ka khialh loh nadingin ka gamtatna ka kikem ding a, ka omna ah Migilote a om laiteng ka kam ka kham ding hi, ka ci hi. Pau loin ka dai om a, ka dai omna a mawkna suak a, ka thuakna khang semsem hi. Ka sungah ka lungso a, ka lungngaih ciangin ka lungso semsem hi. Tua ciangin ka paukhia a, Topa aw, ka mong le ka hun a kisehzah hong theisak inla, ka nuntakna a bei pakhun ding hong theisak in, ka ci hi. Ka nuntak hun khutmitan bang bekin na bawl a, ka nuntakna hun nangma muhna ah bangmah gentham lo hi. Mihing khempeuh husan bang bek hi takpi hi. Nilim bangin mihing pai kawikawi takpi hi. A mawkna in amau lungkham takpi uh a, kua ngah ding cih thei lopi-in mite in na a khol uh hi. Tu-in Topa aw, ken bang ngak lai ding ka hi hiam? Keima lametna nangma sung bekah om hi. Ka thuphalsatna khempeuh panin kei hong honkhia inla, mite nuihsatin kei hong bawl kei in. Hih bangin a hong bawl nangmah na hih manin pau loin ka om a, ka kam ka ka kei hi. Nong vuakna ma ka tung panin lakhia in. Na hong vuakna hangin ka tha bei ta hi. Mi khat a mawhna hangin tai-in na sat ciangin ngetin a nek tum bangin ama na manpha na beisak hi. Mi khempeuh husan khat bang bek hi takpi hi. Topa aw, ka thungetna hong ngai inla, ka kikona hong za in. Ka khitui luanna hong thudon in. Bang hang hiam cih leh ka pu ka pate khempeuh bangin kei zong na zin na pemta ka hi hi. Ka manthan hun matengin ka lungnop theih nadingin kei hong en in.